Itolobe kakhona namuhla kasekho. Indlela le emathunini icinzeleni asaphile emhlabeni. Bekuntombadanyana lencane lenhle wasifunza sikolo ogcina phangile lesiphohlongo. Kwaqala kancane kancane abiye ekhaya sekuhalile. Uma ngiva bathi bekusibuko senza wonke umfana bekamfuna ngoba bekavutha base bayamchamela wacisha. Liphutha lakhe kushimya le batali bakhe akhethekile amkhubade bangaleta amgilisa imikhuba. Batali bakhe nabamfuna esikoleni bambenza lesetuni mathuthi bantu. Bangadlalwa impungane bekehle imoto intaka nokusho. Umtimba wakhe waguqwa abatekisi ngoba beyasagibita wonke umfana onemali ahlangabetana naye. Nangenamali lana yasali indzaba yakhaya. Itolobe kakhulu namuhla kasekho. Batali bakhe basale bamangele phela bekasagula ngasakhona ekhamba. Bangani bakhe bemikhuba sebamjikele. Beyakhala imihla nemaladi nyembita yakhe tingenakusulwa ngumuntu. Lithemba bese limlahlekele. Wazama ashele amabless akhe bothembe makhulu zakhe bawasawaphendula. Besekini imisebenzi yakhe ngoba umsebenzisa bacetha. Batali bakhe bamthatha bamphuthumise emtholampilo. Nabafika emtholampilo bathi AIDS ne-HIV ne-STI kukuye kusemtimbeni wakhe. Wagcinisa kahle maphilisi agcinise kahle yena. Itolo lokho bekungehle enyuke emaklabhini. Bekatitshatha udlabusha bakhe kancathi moshelana likusasa lakhe. Likusasa lakho lisetandleni takho kukuwe ukuthi diphatha kanjani. Dinqumo uthatha namuntu athi isithombe emqondo sempumelelo yakho kusasa. Wonke umuntu ovuna la kutshalile athi tshalele kona ngentandla takhe. Funza agcina imiyalo yebatali bakho ukuze kusasa utoba nelikusasa lichazile. Uchakaze kuhle kwembali. Uvule mathango semncane ngeke ukuside ngalutho. Open your mind and cross your legs. Hayi kuba sibemdishi sebafana. Itolobe kakhulu namuhla kasekho.